Kë thiɔ̈k yen buk piɔ̈ɔ̈c yen aa rin ke läi në lesson dɛn ë dhïc, kek aa rin ke läi kek abuk kek piɔ̈ɔ̈c, ku bäk tïŋ ë kek cɔɔl ëdï, ku yen aca yök, kë lëu ba kueen aba nyic lan dɛ ke län cɔl kënë kënë, kë ca yök, lëu ba kueen të cïn ë yök cï gät piny, cï man ë sura thiɔ̈k kënë, yen ye cɔɔl ëdï, alëu ba tïŋ ya, ë yer kënë, but ye ja gɔ̈r ëdï, yen ke jö. Lëu ba yök yï kɔc kɔ̈k cɔl jöŋ, ku acɔl kɔc kɔ̈k ye jö. Agut cï raan dɛ̈ lëu naŋ rinken kɔ̈k Muɔnyjäŋ kɔ̈k nɔŋ tëden ke ke caath thïn, but rin common aa rin ke jöŋ. Luɔk ke jöŋ, ku luɔk ke jö. Yen, ku na juëc ke ka jö. So ba jäl tïŋ ba gät piny, ku acä gät ëtɛ̈ɛ̈n. Wa shukran. Na bär ka ye jɔk a, ka nyaar atɔ̈ thïn, sura de ka ca tïŋ ku akɔn. Ke ye ja cɔɔl ëdï, yen ka cï gɔl a, ku na ku ya ku yök ke cï ke mat yiic, ke dun kek ë cɔl ke wäc, ë cɔl ke ke ye tök. Yen ka yen piath. Ke ka kɛ̈lɛ ke rou, cɔl ke ke mat yiic. Luel anyaara, anyaar. Yen ke të yen ë cal thïn. Ka ka cït dït, ka ka cït thii. Na bär ke yen ke rɛɛp piny ke rou, yen aa ye ke cie yic nööt, man bï cɔɔl kën ke cie kɔ̈u lɔ̈ɔ̈ŋ amääth, ke yen ka yen ke rɛɛp piny ke rou can. Na luel ka anyaara, like, anyaar ka ca ke tök, but ka ca cɔɔl ke ca cuɔ̈t yic. Na looi ba lɔ̈ɔ̈ŋ, luel anyaara, anyaar, like, ke cɔɔl ke ŋec. Gɔl kɔ̈u. Ba na bä tɛ̈ɛ̈n, tën akɔn, ke ka ke rou, aŋoot ke cï ke kɔ̈th, ka ke gun nïïm, këdë ka ke rɔt gut apiɛth, yen ka ba tïŋ cït thii. Akaɔ̈ɔ̈na, like, ayäu, akɔn. Ku na luel akaɔ̈ɔ̈na, akɔn, like, ka cek kec bɛ ka jalo akɔn. But akaɔ̈ɔ̈na, akɔn. Yen ke të yen cal thïn. So, anyaar ku akɔn ke ka gɔl a. Na bä tɛ̈ɛ̈n ya, na gɔɔk, ka nɔŋ agaɔɔka, agɔɔk, ku na luel agaɔɔka, agɔk, agɔk. Like, kë ben, kë de, wɛ̈t de thoŋ Jiëŋ alëu la bɛ̈ɛ̈i, wɛ̈tden ë cɔl agɔk. Ba kɔc gɔɔk nyin, alëu tɔ̈ thïn ya. So, kënë ke, yen ka agɔɔk kënë. Abär weŋ. Kënë ë woŋ, ku ke weŋ. Aa Muɔnyjäŋ ëbɛ̈n ka yen cɔɔl ya, nɔŋ kɔc ye cɔɔl ya ke weŋ, wa e ŋa, weŋ. Ku na juëc ke ka luel ake wɛɛŋ, aa kɔc yen cɔɔl ake ya. Ku anɔŋ kɔc ye cɔɔl ya ke woŋ, ku na yök ke ke juëc, ke ɣɔ̈k juëc, ka luel ka ɣɔ̈k. So, wa o ŋa, woŋ. Ha, ɣɔ̈ka, ɣɔ̈k. Like, aa ka juëc, aa ɣɔ̈k juëc. Ku kën ë weŋ, yen ke të yen ë cal thïn në Muɔnyjäŋ kɔ̈k, ke luel ake wa e ŋa. So, kënë acït, na cït thii weŋ. Na juëc ke, cï man bï ya ɣɔ̈k ke rou diäk ŋuan la tueŋ, ka luel ke wa e ŋa, wɛɛŋ. Ke të kɔ̈k kɔ̈k yen cal thïn. So, gɛɛr ke cï lɔ kënë, të yïn Muɔnyjäŋ tënou, tënou, ke kë lɔ kënë yïn yen looi. Kän ë giraffe, yen ye miir. Miir ë gɔl ma, ma ira, miir. So, yen acie yic nööt ke ka ke rou aa rëër piny. Ma ira, miir. Like, acie yic nööt. Yen ke cɔɔlden agät huruf thii, yen ke të yen ke ka ka ke nïïm gut ka ka cït thii. Yen ke ma ira, miir. Na nɛn tëdɛ nɔŋ kɔc kɔ̈k yen cɔɔl, cɔɔl de pe, ka ba jäl ŋot ke yök, ku ka jäl tïŋ, alëu ba ŋot ke cɔɔl. Kän ë nyaŋ, nyaŋ, aba yök käŋ cï ke rɛɛp piny, ke yï na, ku jël aya, acï röt rɛɛp piny ke rou, Ke ka nyic acï bï raan na ya kënë, acä ke mat yic ke ye nya. Të yïn ke ke cï ke mat yic, ke cɔl ke ke ye nya, dun ke bï bɛ tek yiic. Ba na yök ke cï gɔl na, ë tök, yök yïn ke cï gɔl ë kënë, ke cɔl ye ke ye na. A yök ke cï gɔl ya, ke jɔk ke ye ya. So, nya, a, ŋa, nyaŋ. Nya, kënë lë, nya, then a, ku jël a ŋa. Nya, a, ŋa, nyaŋ. Yen kë të yen yen cal thïn. So, them ba bɛ cɔl ë tök ba tïŋ na ye okay. Läi ke jɔk ka, ke ka buk kek bɛ cɔɔl, ënë. Ka, ɣö, can kënë acï bï ra o, ë jäl a ɣö, can ë gup nɔm. Ra, ka, ɣö, ra, köör. Ka, ɣö, ra, kënë ë gup nɔm, so ë köör. Na gät cït thii, ke yen ke të yen ë gäth thïn kënë, ka, ɣö, ra. Ke të yen la thïn. Yen ke cɔk na bär ë län thiɔ̈k kënë. Nɔŋ thok ke tuŋ dït ke, ke ye jɔk ka, u, la, kul. Cɔl kul. Nɔŋ kul, nɔŋ kul baai. Të yen kɔ̈k kɔ̈k yen ke thiin rɔt rɔ̈ɔ̈c thiɔ̈k kec kën. Ku këdït tɔ̈ roor, yen ë wa socks. Ayï Muɔnyjäŋ ke cɔl kul kedhia, because acïn parak. Ke nɔŋ thok ke tuŋ ke ku jël ake cïn thok tuŋ. Tɔ̈ cɔl kul. So acɔl ke ka, u, la, kul. Ke të yen ke cal thïn. Na bär dɛ jɔk ka ya, ke këroor. Ka, e, ra, o, ra. Ka, e, ra, o, ra. Këroor. Yen ke të yen ë cal thïn. So, yen ke të yen këroor yen ë cal thïn kënë. Ka, e, ra, o, ra, këroor. As, ka cï rɔt nyiëë këroor ke cɔl. Ka ye jɔk ra. Na nɔŋ ŋic yen, län thiɔ̈k ca tïŋ, ya ku ye cɔl ëdë? Ye jɔk ra, ku jël a ɔ, ku jël a u. So na jɔ yen cɔl ra, ɔ, u, rɔu. Cï gɔl cï dït, ku yen kë cï bɛ gɔt ë cït thii, ra, ɔ, u. Ku na ye cï gup nɔm wën, dɛ̈k lëu bï rɔu lëu bï bɛ̈ɛ̈i të cïn ye gup nɔm, ke ye cï bï ra ɔ, bï jäl a ɔ, bï jɔl a ke ra, ɔ, u, rɔu, ka cï rɔu acï bï, so yen ke päraŋden kënë. So na cu thök ëtɛ̈ɛ̈n, ke yïn bï jäl bɛ lɔ rin ke diɛt, ba diɛt ba ke jäl bɛ tïŋ ye kek cɔɔl adï, aba ke yök episode 6. Na cie kënë ca la deet yic ku näŋ kë ca nyic thïn, ke yïn bɛ wɔ bä kuany cök aya, ba episode 6 ba la yök bï rin ke diɛt, ye diɛt ye ke cɔɔl adï, ku buk jäl lɔ ke wɔ la tueŋ. Na näŋ kë dak piɔ̈u, ke yïn luɔi comment, wala gät wɔɔk në WhatsApp da yic, wala ba wɔɔk yuɔp, wala ba gät email, ka ba la tääu ke comment on Facebook and YouTube channel, ka bu tïŋ, ku këdun dak piɔ̈u ka bu looi. Na ye kë cuk kuɔc looi, ke yïn gät wɔɔk, can ku këda piɛth dɛ tɔ̈ wɔ nïm tueŋ bu bɛ nyiɛc looi. We ca ke leec.